Un autista, un autistico in giro per Quebec. Va bene, dai. Minchia, che pendenza! Che scemo! La stupidità totale. Hai visto? Va bene, dai. Persone che non sanno quello che stanno facendo. Guarda, guarda. Vedi dov'è? Allora. Io non vedo. Dov'è Sciucca? Dov'è Sciucca? Dove sarà Sciucca? Ma come xe? Qua vende roba del caso, però. Ah, che xe scrito, varda qua. Varda, roba del caso. Va bene, dai. Ah. Bello. E costa anca schei sta roba qua. Hai capito come? Homme e femme, tuti do. Varda che squarci, dove che ve porto, eh? Dove ci porta Giorgio Gozzo, vorrai dire. Va bene, dai. Varda, varda su che posti che te porto. Lamentate, Dio. Sì, a me el celulare, mo la macchina fotografica. Varda, The Sciucca Palace. Into the Sciucca Palace. The Princess Palace. Questa è la mia indipendência. Che zuche, fratello! What a pumpkins! No, vecchio, questa è quella che ti sei fatto l'altra volta al concerto, vecchio. Oh, varda che stile. Varda che squarcio, varda, varda. Squarci da paura qua. La funiculaire, com'è? Varda el vapor aereo. Secondo mi gavemo caminà talmente tanto che semo rivai ae cascate del Niagara. Oggi. Squarcio, lo steso. Into the squarcio style. Bello. Mi piace. Bello, bello. I like it so much when you put your cock in my butt. Guarda. Quanti legni, tutti. Quello qua, podemo andare via de qua, ivi col furgon, ma non c'è niente. Ti meti uno più male che altro, uno da qua in casa. Sento se casca. Dai che se la meti su YouTube subito questa. Stai là, stai là. La bati, dai, la bati. Guarda, guarda, se le fa, qua, qua. Guarda, guarda, guarda. Porca puttana! Senti come... Secondo me sa quello che l'è drio fare, dai, avuto che... So quello che so drio fare. Sì, so quello che fa, so. Che fai, awesome! Adesso così, vedi? Stupido! Ah. M'ha fato vegnir fora anca el sole qua, che bello, no? Par dire. Ah. Era prevista piova. It's so full of people. Sito drio cagarte doso? Pisciare. Pisciare. Mi me scampa na cagada. Sì. It's a fucking desert, man. Speremo che no scampa anca a Rocky Joe, parché se no... Zoomala, zoomala, zoomala. Bisogna cambiare albergo. Zoomala. Mejo cagare in camera. Zoomala cosa? Boobs, dove? Boh, dove? Dove? Che xe un vecio? Ah, da là. Sì, ma ragazzi, no xe che sia proprio... Zoomala, cusì la vede, suca. Ma parché qua no ghe xe strise pedonali da nesuna parte? 20. Parché no xe previsto che uno atraversa. Ah, guida el Chihuahua, fa che l'inquadratura. Sì, indica, indica, bravo, cusì magari se uno groso smonta, me dà a tuti. Vai, bello. Into the Quebec City motherfucking style. Ma sì o no? Hear the screams of the people. Crowd. Hey, woo! Can you say la grande vie for me? Yes, ça c'est la belle vie, la grande vie, yes sir! Bello! Molestia totale. No ga dito, bestia di laga. No, no ga dito un caso, però, ocio, ocio, vai, bello! Guarda, va! Deve sonare. Ah, sona! No, gnente. Però se ridere. Oh, Joe, i se incasa forse ne vede filmare, però bisogna filmare. Cioè, queste, sì. Guarda che latine da chilolitro. Le latine dei molesti, guarda che sì, anca na botiglieta cusì da 1 litro e 18. Guarda sta latina de Budweiser, sì, enorme, cusì. Cioè, quasi a me man. Cioè, è enorme. Tiene 950. Xe come tre latine dele nostre, praticamente. Ma qua sì che sa le quantità giuste de acido. Tol fià de banane anca par Sciuca, che magari poi. Un po' di banane per Lady Pollo. Ah, i biceri rossi, quei dei party hard. Bella. Bella. Vediamo, è il primo morso in diretta de Sciuca che magna carne seca. Ho già mangiato, ma là è peperoni. È un peperone. Pare la merda che go tirà mi stamatina. Bella fina e longa. Sì, esato. Come xe? Bona? Eh? Spicy. A Golfeto deso compremo la carne seca. Spicy vuol dire picante. Ormai parla foresto che io. Fa spicy. No, piove, cioè, minchia, non va bene. Basta piovere, basta. Basta, coglione, smettila. Dai, fine. Basta. Basta. Dai, che noia, pioggia. Palle. Allora, I'm not watching. Fammi un cappello subito. Cappello subito. Una capela, se vuoi, ti do. Bela grosa e calda. Se vuoi la insabbiamo un po' così. Do you like it? Sbattigli Nutella sulla faccia. Ah! Varda, onto, schifo, merda. Te lo conosi? Pierin, cosa dici qua de... Un po' depresso. Cosa dici? No, non dice niente davanti alle telecamere. Ah, giusto, non puoi dichiarare niente davanti alle telecamere. Neanche fuori, eh. Niente. Niente. Ti vedo veramente triste, il che mi rende alquanto veramente instabilmente, emotivamente instabile. Ho bevuto troppe poche birre. Su quela pela. Su qua te caghi foie par na setimana. No, vecio. Pensa cosa che caga Sciuca dopo che se ga magnà la roba. Mamma mia. Senti, xe ancora che mastega. Ciao, scusa. Questa qua xe la machina dei Ghostbusters. Ghostbusters. No, ma xe na Citroen. No, DS, sì. Pare, pareva. DS. Non so. Co demonio bastardo, io. No ga el coso però da drio. Sagiare? No ga l'adesivo del Cosmic da drio, no so, vero? È buona! È buona, eh! Buona serio, vecchio. Me ne compro due pacchi adesso. Sì, questa va magnada cusì, come che te vedi sui film, sì. No, ma xe morbida però. Pensavo fosse più. Quella no, quella. Xe proprio Scientology questa, eh. Xe Ron Hubbard da... Porco can, cagneto, can. Cosa xe? Cosa xe? Avete mai visto così in Italia, Scientology, cazzo? Vabbè, no, qua, ok. Che poi Mainarde, nialtri semo neti. Vara che squarcio. Varda che bel, eh? El tramonto sui palasoni. Che squarcio.